Tell me something, girl. Are you happy in this modern world? Or do you need more? Is there something else you're searching for? I'm falling. In all the good times I find myself longing for change. And in the bad times I fear myself. Tell me something, boy. Aren't you tired trying to fill that void? Or do you need more? Ain't it hard keeping it so hardcore? I'm falling. In all the good times I find myself longing for change. And in the bad times I fear myself. Watch as I dive in, I'll never meet the ground. Crash through the surface where they can't hurt. Ek dink ek gaan nee sê hoor. Ja. Nou te laat. In the shallow, in the shallow, in the shallow, we're far from the shallow now. My liefste? Dis okay. Dis okay, ons het dit. Nope. Nee. Hierdie was uit die hart uit gewees, nog voor ChatGPT. Ek gaan voort met die wetlike kant van vanmiddag. Nou Roelof, daar's 'n paar vrae. Ons gaan aan jou kant begin. So Roelof, verklaar jy dat sover jy weet daar geen wettige beswaar is wat jou daarvan verhoed om in die eg verbind te word met jou voorgenome vrou Bianca nie, en roep jy almal hier teenwoordig as getuies van hierdie voorgenome huwelik? Wat is jou antwoord? Ja. Onthou julle is getuies, julle wat daar agter was, hy het ja gesê, so dit was 'n ja. Daar's hy. Baie dankie. Bianca, verklaar jy dat sover jy weet, daar geen wettige beswaar is wat jou daarvan verhoed om in die eg verbind te word met jou voorgenome man Roelof nie, en roep jy almal hier teenwoordig as getuies van hierdie voorgenome huwelik? Wat is jou antwoord? Ja. Julle kan mekaar die regterhand gee.
dis die regte regs, daar's hy. Roelof, neem jy Bianca as jou wettige vrou, as jou eie vlees, onderneem jy om haar lief te hê soos Christus die kerk liefhet en om haar te beskerm en te versorg vir die res van jou lewe? Wat is jou antwoord? Ja. Nou, jy kan agter my aan sê en jy maak die belofte vir haar, so kyk haar diep in die oë, sê vir my nie. Ek Roelof, volgens die woord van God, verlaat my verlede en verbind myself aan jou, om jou man te wees, om jou lief te hê, jou te beskerm, jou te lei, koester en versorg, solank ek leef. Van hierdie oomblik af, sal ons een wees. Bianca, neem jy Roelof as jou wettige man? Onderneem jy om jouself aan hom te onderwerp soos aan die Here en om aan hom eer te betoon as die hoof van jou huwelik en te help vir die res van jou lewe? Wat is jou antwoord? Jy kan agter my aan sê, ek Bianca, volgens die woord van God, onderwerp myself aan jou, om jou vrou te wees. Ek sal jou respekteer, lief hê, versorg en ondersteun, solank ek leef. Van hierdie oomblik af, sal ons een wees. Bianca, elke keer wat jy vir jou ring kyk en soos, ja, dit is nou so, ek is my vrou, dan sê jy vir die Here dankie vir die geskenk wat hy vir jou gegee het. Julle kan die ringe aansteek. Sien, hy nog oefen, Ek toets jou net. Hy sien. Nou vergewe, want ons gaan weer Punt 3. Nou, ek weet jy wil jou bruid soen, maar ek moet eers die volgende sê. Die wet sê ek moet dit sê. So as verteenwoordiger van die kerk en die owerheid, die teenwoordigheid van God en almal hier teenwoordig, verklaar ek dat Roelof en Bianca nou wettig getroud is. En ek het een laaste vers. Ek sê doom nie, ek bedoel ek kan nie anders doen nie. Dis uit Hooglied uit. Hooglied 1 vers 2, memoriseer die versie, plak hom teen die yskas, julle gaan hom baie gebruik. Daar staan, soen my weer en weer. Jy mag nou, jou bruid. Jy is die oseaan se mooiste blou. Elke skakerende gedagte van jou. Jy is my vrede, ek kan vertrou, ek kan my huis maar net hier bou. Ek is keer, ja. Jy is my kompas, jy is my waarnoord, waar anders sal my hart behoort. Jy is my eiland, my perspektief, en ek sal steeds op jou verlief. Jy is die rede dat ek lewe, my hoof bestaan, ek's vir jou gemaak, dis wat moet dit gaan. Jy is die enigste rede dat ek lewe, ja, jy is van die begin af vir my gemaak. Jy is my vriend, jy is my sielsgenoot, ek het my hart vir jou ontbloot. Jy maak my braver, teen alles wat ek vrees, ek kan myself weer by jou wees. Jy was my storm se sterkste wind, jy sal verwaai om my te vind. Nou is ek joune, jy kan maar glo, sal jou vir altyd veilig hou. Jy is die rede dat ek lewe, my hoof bestaan, ek's vir jou gemaak, dis wat moet dit gaan. Jy is die enigste rede dat ek lewe, ja, jy is van die begin af vir my gemaak.
evening to everyone. I'd like to start to say truly how grateful I am to stand here today to celebrate my sister Bianca and also to celebrate her new husband, Rulo. Now, for those who don't know me, I'm Brett, of course, but I also go by two names. Now, it's either Peanut or Little Dude. I don't know how Bianca got to it, but yeah, Little Dude is, you know, dit staan nie bekend in my kant. Okay. So ja, ek is die baie proud broer van Bianca. Now, growing up with Bianca was an adventure filled with laughter, countless memories, and occasionally, you know, sibling rivalry, maar ja. But through it all, she's always been my confidant, my friend, and someone I admire more than she ever could have known. Ag, maar Roelof, jy's 'n goeie mens en ek dink jy Bianca kan vir 'n beter persoon vra as jy nie. As almal net asseblief hulle glasie net kan vir my oplig. Aan Bianca en Roelof mag daar baie avonture wees en baie liefde wees aan julle twee. It feels like home. Darling, if you don't mind, I'll take your hand tonight. We could just slow down time. Let me adore you. And from the moment I looked in those dark brown eyes, I can't remember life before you. Oh, before you. Thank you for joining us to witnessing this special moment in Bianca and Roelof's lives. Roelof, today we don't just gain a son-in-law. We welcome you into our family with open arms. I couldn't have asked for a better partner for my daughter. I see the love and respect you have for her. And that means a hell of a lot to me. That doesn't even stand there. I can promise you this. Now, I'm not a very pomish guy, whatever you want to call it. Okay. And I see I'm starting to embarrassing my wife now. Anyway, it's called The Journey of Love. Two hearts that found each other in a world so vast and wide. Hand in hand they walk, together side by side, through laughter and through tears, in sunshine and in rain. We love, may love be their compass, through joy and through pain. May their days be filled with laughter, and their nights with sweet dreams, building memories together, flowing like gentle streams. Today is just the beginning of a story yet untold. May they write it with love as they grow old. To Bianca and Roelof, on this beautiful day, may your love be blessed every step of the way. May we raise our glass to Roelof and Bianca. Stars falling in love. And I'm not scared to say those words. With you, I'm safe. We're falling like the stars. We're falling in love. I swear to God, I can see 4 kids and no sleep. Ladies and gentlemen, very good evening and welcome on board this Airlink flight. Oh, sorry, wrong speech here, just one moment. As ek 'n mikrofoon voor my het, is dit ons basiese speech op hierdie stadium. Ons liewe familie en vriende, wat 'n ongelooflike voorreg om hier voor julle te staan as man en vrou.
Vandag is een van die mooiste en mees betekenisvolle dae van ons lewens. Dit sou nie dieselfde gewees het sonder elkeen van julle hierso nie. Eerstens wil ek ons ouers bedank, aan my pa en my ma en aan my pa en my ma. You are safe, we're falling like the stars, falling in love. I swear to God every day, He won't take you away. 'Cause without you, babe, I lose my way. Oh, my love, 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 oh, my love. And I need you to know that we're falling so fast, we're falling like this. Mom, thank you for everything. For the late nights, the laughters, the tears, and most of all, the love that has shaped me into the person I am today. I'm beyond blessed to be your daughter and I will always cherish it. It's lief for Mama.